Nao ngwataniro ya Azimio itongeretwe ni Raila Odinga nirenkerete kamiti ya Kenya Kwanza iria itongeretie ni ndikirwo aria ati ko ntuku mugwanja kunenkanira mwerekera jwa uria rwaria rukethira rugithakua na mbere nyuma ya yo nende kurungikwa ntuku ya oro bakuremwa gwitikaniria mantu kathumba yari ukinya kururwa kwa saba. Azimio ariuga ntuku ya Jumaine kiumia twithite ikethira itumira kia kithira bacoka kimaandamano. Anthony Kathenya na rono ruu. Ntuku imwe tu nyuma ya rwaria ruria rwithiritwe rukiendelea gatigati ka ngwataniro ya Azimio na iria Kenya Kwanza gutile iga, na kwithirwa rukirungamwa ni ngwataniro ino ya Azimio kwa ntuku mugwanja jiijite, atongeria banene ba ngwataniro ino batongeretwe ni Raila Odinga ni bamukirite itagaria riri na kurigweta ta itagaria riria rirai riega nyuma ya Kenya Kwanza kurega kwonania wendi mwega. Kuringana na ngwataniro ino ya Azimio, rwari rwao na ngwataniro ya Kenya Kwanza rurathiitwe wega, mpaka riria Azimio irambire kwariria mauntu maria mena bata, ta kurugurwa gwa sava, kwariria thina gwitia kwa muturire, na kuuria Kenya Kwanza itige gutonyerwa rutingo gwi bwa biama biria biri ki ngwataniro ino ya Azimio, mono mono itigane na rutingo gwi bwa kiama kia Jubilee. Kenya Kwanza could not commit to stop the invasion of Jubilee, preservation of the servers, interim measures at reduction of cost of unga, and suspension of the process of hiring new IEBC commissioners. We endorse the decision by our delegation to walk out of the talks. Until Kenya Kwanza agrees to deal with the interim issues raised by the team, the talks will remain suspended. Kuringana na ngwataniro ino ya Azimio, abunge ba ngwataniro ya Kenya Kwanza batereithitwe wega ni Rais William Ruto, buria babatererie kwendereithia rwaria ruru. Aitha, kiria kionekanite kauma ni ati Kenya Kwanza itina mibango ya gucincia mauntu. Kuringana na ngwataniro ino ya Azimio, mauntu maria bagwetete no mpasi marirue, akethirwa ti ugu, rwaria ruru na ngwataniro ino ya Kenya Kwanza rukethirwa rugikinya muthia. Secondly, Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. Three, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. The meeting resolved and has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days, in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. O kagita gaka, ngwataniro ino ya Azimio nimeneretie mwandikithia munene wa biama bia gisiasa, Anne Nderitu, nontu bwa kurema kuruta ngugi yae buria kubatirie na gwitikira gutumirwa ni thirikari ya Rais William Ruto. Azimio ikiuragia Anne Nderitu kweba obisini. To her backdating letters, issuing letters like the letters that she is trying to use to justify her cause are dated 19th. And when we ask her, she said she had delivered the letters through the email. And you can easily, you know, when you want to lie, you need to do some homework. So she is the one trying to sanitize this invasion to political parties. And I agree and want to say that if we do not rise up as Kenyans, this may be the end of even new people coming to cover an alternative view to that of a government. Ngwataniro ino ya Azimio niirithitie ati ikethirwa ikinenkanira mwerekera muthenya wa iri kiumia tuthiite. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi.